one on the wins ekerobwate deni yomuntu ona wona ari mu yasiro no yes ko ikankoriye toigwane none ekotie okuboringa mwanya konyorana mubura ria maswali ngakyo gwakane edeni nga entu anyorana bona tonyorana gabana tukateba ninga ki edeni yarega ngakyo kunyakana nande chigasi echi chingen gwareti chiguo chakiro omwaka ngakyo gwako modeti Abanyakondo all contractors ba Kisii County teri montomo nande nonyene pending bill teri abosire njobika pending bill igere yabantu bose bari bakorete emirimo agateba nga amaene nabikire kwende yane se program yane omwa financial yaye gwakana 150 million gwakana pending bill plus new jobs tigendre ege korta gwakana pending bill kyonsi yakore atige koendria magendero agatweresere sababu ekora taka ni kyonsi at once tadianyo gwakana ngora kongora akoreki achikore tukateba gavana ganchire diori totokore miremamo nakimoro cy'abantu baminto tuwaje tukateba nga tigatogenda hamwe togende no munyako umunyasiro ito no nyote nembe yarenga okirororire nga kyamaene ebintu pomborya mbenga yire agateba ya ebintu byanganyora bosire chairman etwangonyore document etabwati some paperwork yaro kwembe so you know so bari be committee area ya choretwe nero yarengo kebintu ngeke gwakanika ekenge gwakanika esababu ngebwati RPO esababu ngebwati ya ward letter esababu contract ni votor ebintu bikabura biko paperwork eyere meremo yeserekari yagokora so tukamate biribiborete tukabikora bikuru makartasi yari aborete pinyagwakanwa igogaba nagancha mukara toko genda amo tukumya makunga tuantire tokore meremo lakini abanda baragoso omanyi bwabo bakaranga abantu twakire twitabiwe twemukira amakuru emyaka yane na management yane intura Abanyakondo ndorgo itabigwa igontu atebiga abana matukara twarenge sikunga koreke nandi bwankire ndobate sababu nandi ko mu Rwanda ndende tokumwari bagariye akore emereme yari biya tatati akane biri gwakanika biri kitagwakaneka arwe sababu etari gwakanira. Alright, pending bills. Nengana to kwanero mwanchumu ligereria umugavana Paul Simbarati agatena abosiobwa abaki chikoreme county ya Kisii akaira gatabanga egasiere mbeo erobese yitegwa nyara kwabage gwakano Abanyakondo nabarabo kanyara kwabaga gatabanga twakana chibesa chi totiango nakubolia omunyakirugo. Is it true nga asekiombe kinu ky'Abanyakondo mbaro wafire tinga they are offended kyakogera nabira nyarekane nga mparo bakorete gasi kero kende teikeraneti ne birengo biri abwenerete mparo batabwate LPA igwate bire na masakarande but they are part of you abuna ko baguchiko ko consider amizi onyo muntu karo Munyakondo oumiyete mono ninche egeko gera beni biri mbwate na ba minto mbwate ncho yo mara igwere bobe ngana umiye mono all of us were contractors all of us ndora akanu kono gabana gara meki kiri kinyo wakanunke kiriye makarasi yaburite anyagotoroseri nane ndo gwakana twesiamo nane ngirate itora tebanga ntogenda ko tebga gabana twakane kyonsirimo igateba nagenda tebega obekiro mupango $1 million 150 aso mwakoyo financial year ehiya ko kubendi ibiri ko komenta kiri 119 kiri abege toro kiri kya bagatanga erije boko ende bendi ibiri kiri kyarenge korokana nga kiri kinchi akanu 231 agakana gateye parents na kinju gwa kanali andabe ke new project kigenda ko korekana nje nango sabantu ba Kisii County Abanyakondo abamenyi ba Kisii County tuabere tukumana omwako muhima omwako eri nje no kusaba kwande dadende katu manelio katoro mane myaka 5 tigato ire toteba ninga leadership ya take place tuewana nano tebire tigato move contos tajibi nduruwa totebika bana bito bikorango tumubwati it's just pay 2 weeks ko tumirana alright matuka ya era mangi igo tunango tigato aminto tokanyeke totie ko baba kari mono twabera bakari mwako yomo pono tigato mwali baganga guwa kwande ngokorori na iwa gekiri tani to chitore bya twaminto ngaki ya ebintu bya totebeti gachitaga tungaine takoreti pono let us give him a chance. Yono sana sange kana kerkiana lego kurokunga na Paul Moragwa kurochisemo chiama simba kubolenga a deal eyo Abanyakondo no botenedwe government ya Kisii mbole legit enchirende agotabanga na kitotararora umugavana ogwesokera gukwanera okubwatana okwa amana Abanyakondo. Eyo nataka nkone kaya misiga. Ekankia kene kia mangana because
intwe nintwari geteri yuwe injebne chairman ngasainia secretary atancha agasainia tokari kwesio mugabana atumure na management arenko bangatari tamati the leadership telling to accept the meeting. So for him to accept us to have a meeting ya management, he knows that this is a management ya murangariti. Ebi abantu nabange kero muntu barayoma ete kero muntu atako ke chairman undero ke secretary general. But the truth to be told, ya kene kelinga for the government to accept the meeting and to accept to work with us, he knows that this is the right management. All right. Number two, anybody whatever go form maybe or maybe it can account for 5 again was saying key I don't think form na era ke ro ria ye abo ri ga bana na management ya ne ko ta to nyumere era nyumere. All right, that is okay. Freedom. Yes, ko baya bono wancho muri gire sange kere kia gura ko kwa ke fosoro ko county 047 lakini mwaki ekura o Kisii county. All right. Era ko ringa ense mo ya Abanyakonda gose obotenni wo Abanyakonda engaki obotenni we county wale koena na chikonda chichimero beria magenderegendrete. What was your position? Twarorirenga asa chi ward amero berio bwaga chinegende tana ne chipara ebirasi mbiro bya nyane ko bigo pendekezwa twarorire open chikonda jane ko bachikora ligo bene kunene nchiro kyabeire awarded uchasobo koleri bubwaga chibwe chipara asa chi sub county gose asa chi ward chairman mbia mono aseri bori ria misi oyo minto asokoboria lingana liagerete tukachaka kungusana neriyo gotenga one contractor as a constituency ngima. I think that's what he's asking. Yes. Bono tokaboria governor tubwate almost 1,000 contractors. Na kiera nyarekane o e contractor yemo e constituency ngima. Andika okura. Ngonkuru wa ndatora Abanyakonda ngabanyoronde milioni 2 milioni 3 nanyore milioni 5 kire pare gwe yemeya. Yes. Akaruwe sababu agateba nga ikiwa indebitwa beko rase ngejo na abantu bote power na capacity lakini tukamabori nga devolution ya jete asenga njo ko enepo omwana hinchi oroko contractor nere ka akine abana ori tuanyorire tuakinirie batawatemeremo banyoremeremo ekine diso tuaborite lakini akara tuwa ikaboye tuagene to kugamba rinda manganaya ntubeke twagekira kotini inje saini tune petitioner na baba secretary general ntuwa wegete kire to gupinga manganayo kinankero lakini agatanga chukotation inchiro ne chigasi ne chiro ara abantu bane kero tuwa cha kuisanekanga amaene nonya abaetwe chitendechi hande basi ngokora ekore the capacity eribanko demonstrate teyo hani kebere kanzo bono abantu kirtu anko bori chikonda kyeru montoyo kinte kinkeyo bono abantu bari free chikote chinko to muchire umuntu ndo to yato online abantu baichuri so Abanyakonda bonsipi mwancheire waprae chigasi 5 million kuchigoro chigasi chiko bari bataisi mogende mwaprae egere monyoro chigasi icho ekore yabera akongu e capacity umwana mintamis teyibori abantu babwati besa abantu boni baba kironi ki babere auction abantu bachandikire abantu bono ni ndaira bakoni abantu barwarire so nche katwa kama na governor una management ko to igwana ngemere monere menge na andi tutakorto kore. Alright, ase obwango iga chairman intoroche aya kagendrete nga nonya prescribe go requirement chie etende yekere eko advertised etoroche nga ananige go favor nga wate Abanyakonda mbaro babwate capacity yinere part of the requirement bono chi subcontractors abakero kende bra chiko bagosira Umunyakondo yo mone aso gwikira nimero beria magendro aneno bwaga chibwe chipara nga ibago soera because already mbabwate goodwill nero ye county go se omugavana go sobotende we county bro bogata nga yaya into bosire na etwa etemeremo abando go chikoba go gutakora ri go chiari mate na ebwe kora chikora abisi miyamono eka umuntu kwa iru etenda totebene ya 100 million ntobwateri chikuri tena bogo subcontract umuntu guchinsa milioni 3 amate yabe kama karabati aye yendo be ko morom aye yendo ura ko bushikiriari so subcontract yeko between you and the main contractor as a contract omoke na yo subcontract ogwanda orinya kagasi kuruzo mo sa contract enene ai moigwane terms and conditions ejina jini chipare chitota chipara chikosiso kianda lakini anadri jonsi abatenda yichina ro yakire online chi quotation so onye umuntu rio otende tatabwate capacity nonere
abiko nyara kana tenda to gore capacity okore mirime o subcontract to another person richi ndio ross procurement igo nwanchire go kora igo nayo yo mokwe obwata kabesa kakaigo na bokora gasinda akone ya 2 million ya 3 million so you go that way okora to konyara gasi eyo yenda se chi online echigo tomwa na ya koraki tenda onyore chikia 1 million 3 million 4 million 5 million paka 10 million so onye to konyara echi nene naye kora obo to bwao bina bo wikira because na go subcontract naro ne bwate risk yaye na wo mo email contract ara bata go akana what do you do so ekero ko gende go subcontract ye muntu nde ko rusaiga ko kwa kesa na bora anyore besa yawo ko beko yi aha kanta go akana na yucho kunyumurusi igo waria batagete gukora subcontracting abanyore kuruse email contract abakonywe think twice morengera ni hete ngina kera wasambe na ande to kwende bigamba Moseti obedi kuru sauti mu girango akubolinga ensemo y'Abanyakonda bali batigara ko baloyo okyase omo governor especially yo mungusana ndio lenge baroro balo bayitabete egasi yabo yarengele jiti na masakara bagataba ntuntu bwate bo bibonde bwensi twakane bese itokero kina banya ko bakwenanwa ebese ri budget ntangani ya pending bills barwe nsema yabonere yi anene ingamanya ko mogoso sekyumbekyo mbiya mona misi onye gento kere hoyo tiru ki understand loyalty yerega onye intwe bosire ninje na kambe ndi ya chairman ya ODM ninje coordinator ya ODM Kisii County ninje na kambe simba botukona mugaso kuboria maswali otuloyo so egento nango tebanga onyonde bwensi bunana arura baria ebintu byabo byatatwambire bya no nyambere batakambe simba stili ndo byombi ayetete igotino cyo partiality era abantu bakara bari special baza gwakanwa para bunga singe jore simba baroro egento kero ekemo ngeringa ki onye kora simba kabo nabandi bako choini ngabaso tweso bekionge kama tokore mirimo igotoza koigwa kandamwe mugakaigo ngabandi basore bange totakoba apana arega igokoro twensi na tokogenda amo tumusemo account ya Kisii again to the next level Benson Momanyi kurwa asenseme ya kitutu cha Chenot agotebanga okoranga abateneni y'Abanyakonda nigo barangiritu uchi asenseme ya Mutondo bagasibo musori. Speak about it. Nerigorira. Mbiyamono amisi. Benson nkoira neriga. Intwe kurangwe nga Mutondo sibo musori. Nimbo to musori ono isa inengo sibabone. I will tell you the truth that no nyamba tu ochete 11 management. Into to a keto kamba for almost 3-4 hours. Nande ndora geretio. No yanko we suweyo. I hope we suwe ngi yakale. Tikanche na nyora njinanye. Yo yakora baje ko ndama tukamange suweyo. It must be testing bia. Hone karo kero muntu okora muntu to konyure suwe tinya manyeti. Nanya konyu. Nchena na abe muntu kurenga ki helitu akora si campaign. Nanya konyu suwe ya muntu. Again to yoga ngiringa my mind is clear that we are fighting for contractors. Abantu tokorera Abanyakonda pending pay na none to angesiko to algo tabisimba none kitibi na chata iko na ngo tebanga emagaba none akorete campaign kindly pay pending bill and even now I say my governor pay pending bill bwanchire bono nkimo kuigore bobe konyo matengosi singo akeri yogi abantu bagotanga bosire mbiyore bono twa na arigire njenga tatu kwa no munyasiro ito o atwakane kibesa kitu nkinande moko gecherwa nkinande moko robenga konyure su Eriki getanda koro chinsemo chienyango so akoburia nga was there a written MOU gosena engwana yo monyoka mbiyamono amisi intwe una management we have agreed and the timeline to awakening una to kore kotega this will be paid 150,000 million to kore financial year we want to see that happening who was paid who was not paid pono ebi interview ko mwaka to osizire ko muti June to chaka na ta financial year ndo ko rangi ya kaniru chiga asire ngeji watero to kwa banta baita Abanyakonda bari ka banyorire why should mo yuntu ari gete to an camera back he mo yu yango ta na to uchi new jobs na kitu chiko rosio bwa matobia to tie kurta magena tumubori gabana ebi turko ari gete re birega naiga birenga bya kore kanire nkere kitu tarakora na kitu okora toke kore andonsi karanto more abange na omokumusana chinkwana lakini eventually na moja mwakoraki mwaiwana so governor nere mwanya bantale tali
iraika ebintu bindi byaje tobisi nabo konyora corruption nero yarenge manifesto yaye pono goikata che pipe area yoko tabaga corruption yes tigato moheri bagai manifesto yaye anya kona kiri atoe kipendi kipirichi takane kirichi korokana ato chinya abana bagari school abantu ba divorce abagane babatamire because babe auction bagwati kare bakitiba bango kora biasara byakure so bwanchire ntubwate sababu nane ngundipiti yokonya kumuruwani kotana kitivi na kumuruwani pono na chitinga 10 miss ekarolina nkuruwani gaba nango teba natena na kuona kabisa na nabo mutile bakumagara 5 pono tuikire bono sigaba nanchire pono kuburinga usira yaya umusuri kwonywete nkiyawe to kwacha mangana pono twankuruwa nesegi ko January baka December emyaka 5 here bantu banyora kende mbura ikyobo cy'abantu bana Abanyakonda ngo barwanira Bebra sana regega okorokwanga David Kuruchinsa Muchenyanchwa otabanga as subcontractors is legally so subcontract is legally recognized and is binding only if the procedure is followed nekerengere kia David Kuruchinsa Muchenyanchwa onyomuroberio oyugo kubwati gwasenjere boikiranu bono bosibore obumboro ororo tukwanango ekiombe igotobwate Kisii contractors oyo organization kuboli bosira semmara kubaya bononga is it an independent organization bose inchiranero eburukaniri amana na mangana kisiasa njirenda kotana ki how do you separate Abanyakonda abana siasa yakora twarorire nonye tari ase account ya Kisii yuka nonye nsengima ya Kenya twarore byombe mbiroro bitakere ko ba independent lakini tonja na byanyere ko bigo sonanwa amonemero bya kisiasa kati yabo abange beso gete bataba okoranga ensema ekigambero ase ense ya Kenya yasona ni rwamana siasa ine ekiombe kikia Abanyakonda me county ya Kisii ngebwata 3 ende yonsi kero kende osona na bana siasa mbiya mono misi ekiombe kia Abanyakonda ne ekiombe kere independent ne ekiombe yete nenete unfortunately yani party embe buna Kenya tole abana siasa kibaro cy'abantu Abanyakonda ngamba umuyete asengencho yogotakanwa nabago cyo tenga bosire ingimo cyandere nagabana kwanyora igoro munwa na cyakora magabana because bono na inchini nyugwete na cyandiru so abana siasa ngo sona na bare kyombe yeito ky'Abanyakonda which is normal to any society because rende Benny bill is supposed to be paid. Alright. Ekereta la akanwa na bego subject akabirira garaki kacho. Lakini ekiombe ya association ekokere independent. Yani nkebwa ndo soana siasa. Muina siasa tanche go so machiketa na baukana. We will make decisions according na machikari takoreki tubwate. Bona Abanyakonda abaito na nende ko na lero iga aba usitra. You know with experience with also being Gusii tuwatumire kyo Abanyakonda bobe because as much as tutara akanu as much as soji tokoro mugaba na tuakana tobeke a dialogue nere kende nkira sareka siri to kuburinga Abanyakonda ba umire munta yochiro nyure subu ya gade ngotantanire usiri mnande yatinda tantana I'm just straight to the point inchimena bosire naonde asekiombe naande nkotetea Abanyakonda tinikonda as a person yonko genda nabantu bana kurumaega ambara pabwati kipendi kipiri ba kortemere bakanda sikironi bakasaba kironi batara akana ba umire abana batara school abande amisi bakure I have names of contractors who have died ba kure batinde kure totama idina kibesa cyabo kanga gikira abakonye abandi ba ruware ba ko ruwari abandi gisukari chipresa kya chire yoro igo gabana tunatuwa gamba tuwa masaba mabera tukamate tuwa kane koraje nera gancha igo kiombe nkibone tukoba kero sona abana siasa n'abana siasa igo ranko batevi koranje irangora ikero Umunyakonda humiyete tako motongi mono oranyora ndo kule bwangu Yebra sana. Narege gukoroka yule moja gutano agende tokoba kubatia engwana ya bene Samuel Nyamari agoteba kurwa chinsemo utabanga no are imeya umurobirio henjiri kerenga kya utabanga ntirete yo uranyira kwa bogo separate Abanyakonda nabo igabana siasa ko garabana siasa bange nigo bare Abanyakonda ne babwata interest na barabo chokoira emeremo ngagitekine kerenga kyaye emarago bayabono muhia kuruchinsemo chakandara chisemo cha central utabanga no agenda tokoba kubatia umurobirio
Libo lyo mweleke gimando chidaka chito chia chire siasa negendete merongoro Gusii. Na bange niko bagutaka gutumia ebirengo gete guschinsemo gete. Yo chinsemo ichenera ko bachikorokanga nkwa kachire riogi mono na Abanyakonda. Iko ntegete bono se siasa chigendera tasaboniga. Nsemo nero mugo chimuira mwate banga kyageraye Busire na ino mwana siasa ule no mwaki kurule ngwikera asigete mwate bone kyombe bono kubwatikana n'inchire turoche siasa ya Kisii egenderete intubu n'Abanyakonda twaterere nseme gusende. Amis siasa no twateba njino mwana siasa. Nande bino gwatie goteba amangana ODM na onde. Na oli ntwate simbe ticket. Nkereteyo njebona Busire ntabe ntatwara interest na siasa. Tukabeka egabana olo mwana chama ODM Simba Paul Simbarati our governor deputy ayakurungaki Dr. Monda abantu ambabira koteki baringi oneke o nonyo no kungara baita nyomba abantu mo goita na mwaruta na makimba kandi barra indi angote bangeri akabera morocha akayanga chakaere abana abantu bajete bakayikura hamo bakawuchikura hamo abantu nchenkora abagusiba minto no kobeka kaberera gata iyo ayango chakoerare bona ayekera mahana yaerire ayokoka kaberera ngayo to gotenda bona because these people na boko nyorana injera banyoranite tuarengo inche no monginone ekarna nko monyoma muntu uri takoreki tarengo ninjera tuamanyira nite to kunyoma to kanja tuamenyire ekara tua ikire tua bachandira kego yeminire twateni ikantu baminto ekinango salwa kemo amana amoroja Kisii County deputy governor amoneve ne governor yaito ekinango basaba ama saba manene tusabere Kisii County yaito tosabe mono egera babwa emereme korekane basuki Kisii County to the next level. These are the people we fought for. These are the people tigabarire si amangana sarekeire bayiwane bno mungina no musacha bakwana nyomba bayisaraza ngaki abana bacha batorro sokubo ngaito kuboira bakoremeremo nabwiye governor onere deputy. Let them work together and we wish him well and to sabera maya. All right, so maite no morigire yo mote banga ntori viri litalia ekyagira te banga au mobolie chairman yakora erenere urenge omo coordinator we constituency ya Nyaribari chachina no Nyaribari yale ande no omokonyi bumu governor akuru Robert Monda korwe kerengererio kiaye otevirero manyenenga na mabera tu are yichinga kichingu susana rega igana ero taligetiri teliaye aligetiri teli mo Bernard agotebanga boria ango chairman banyana ko bakwireri baga na kweresera Abanyakonda bande emoyo iyo banyara ko bakwigwana amuno mugabana ombi yamono amisi maswali yaboriwe nandine kenenga we are going to have a meeting. All contractors and we tell them what happened because it's just barely 3 weeks now. Bono we katuriye nchira toko tebanga ekretu agamba na ndike ya chaga kolekana. There are some structures to ndo kubweka na gabana we are periodically kugamba nere almost daily basis. Kugamba tole na ndo ndo kubwatiria ukiria to tebeti. Karto konyora Abanyakonda bande baminto bamanya ko to ba erese ekretu agambire because ibyo mbe bino kwateba abantu bande mitandao kaiga ichengo kunyageta nyagete dinjira nenge chairman amangane naro nakina abate bingoyo uwete na ndo tete koragabana gabana wa batomos na yatigari ikeri huko una rituari gete gabana agatorangaliwe management agatokwanda na yatigari kaire sigabana na era mate ninjine chairman na tigare toro ona mangana aya no yoko kwan Abanyakonda barangaliwe in due course wangoiga toje twese yamu totebani kare twakore abana uba abere first road bagwakano abana banyorjiga singeni abana wacha kukaja the second financial year egere torre kenge kunyarekana because of this and this because gotote yabantu na to transparent nando nyaita akorekana because yakabirera kanga bona tangabusira ate nacha kuma na kuri January baka December hiyo tumekataa ndo kuma na kuri January baka December tokunya kurama magendo takoba. We want also to make us stakeholders Kisii County contractors to move our county to the next level. At least bono unataka yokare njo monta yomanyi to gambiobo Simba garu Nairobi agachaga Gusii tama itinge bitina obiche Gusiga Nairobi bati arenge abantu abanga bayikoyo abagere kuchumuina bono Gusii no Gusii bloka uri watu muto makongo bune njo Gusii kuikango nyomotu kuikande mereni igo chagre komanya nkikenda to Gusii tigato musabere to sabere deputy bakoremeremo inche kinango sabeka muna bache to bakoremeremo tigato basabera amangana amaya amangano ko gerre bigenga chikuranje chigato 27 atorrekero montes kokati yayi utokonya yayi aberense tomote ya aberense oyo tagete ubwate kiagaso atenene nanje banyana ngutana ko kiyogoro
Bo rele se inga kiye yeboniga omo MC no kiora ko matinga koremere mo kali mutwe nanya ko na matanga nchaka mo criticize yongo na matega tata na ya ntaba chikura koremere mo asenko nyara na bosire na nchina akora kiane kanko nyara. Bienvenido sana Will Freddy Bosire. I give you a very short notice kolende kwanyara ko bogo ikirana ese isida ikaya boiga tema ite osegen tonkera ororo abantu batamanyiti omugusi asabita igoro yekiombe k'Abanyakonda uranyara ko bogo sanga mana intu mero beba ede kaya muri tangani gwa karambia manamisi ase okongini baiti asokonga okongariga nigaiga na mbaibere igonate tente bya bagusiba mintoiga into un'Abanyakonda emeremo yaito ntiyo chaka chipara enyomba bye yagachwe epare ebirasi birosugwe chicho kirosugwe kende kyons ebugicho wate company limited igo gukora kende kyons no gusapura amakaratasi no gusapura chi computer kende contractors association and supplier yani kende kyons nabo gukora igo na ngote yanto aminto no nyambari bari iki babwate university garia vice chancellor ya jataiga eporteka ngiyeto garia abantu kera chigasiri county batokora etokore Kenya ngima no toneri Kisii county na batokora ata counties igo ke tu arambari ujisiko na bonyo akimbwati gasi Nyamira Migori ngokora igo na ngosaba tosabere Kisii county ne gavana yaito mono ngosabe nga konya Abanyakonda abana bamino abamba swati bamino amba mura bamino bakonya bakane hande baachigasi chingia egera abantu bamintu bakine egera Kisii county erro kanena tuwata matunda na ande economy yaito ya Kisii agenda to the next level. Biemano kegi messing enjoy chinga kinebiro nayo mwancho morigere koneka konyara ko bogosanga mana intwasengwa na eye yabono mugoroba asonyara ko batogo kwanerege tambo kiro kya Abanyakonda kweneka abanyara ko bako Kobwaterana muno buterendwe county ya Kisii bunekerenga kemo bigiye kugendereria amagendero nyara ko bwakoreke buna chibicha manire kuchagutera senchere wekirano igakuru kwa sara mu manyi twasanganere Wilfred Bosire o mu nyakirogo bwekyombe k'Abanyakonda me county ya Kisii retirana kwa Josephat Messi na koganire boligere bwemero bali Kobwate kole nentomerane amona ichinsa isatu asokumanya haya amona nda mange tokera tokotho kwarekanire kurwa semesa ito ya maya.